Laithanai salsa swkang RAMC o rwng swrwngwi tongnai Trisha Mojumdar mungwi khoroksa sikli bini school ni rwng phwrwngnai Bina Das Pathari bai rwng swrwngnairokni bwskango lachimung rwjagwi sak sakno bithi chamani koktwma. Paithak kok tisalo GB sakhamnogo saknai rwjagwi tongmani jorao thwikha o sikli. Patimung Bilonia bwkha hasteni Borpathari Sonapur school ni koktwma. Koktwmani bisingtwi sai mankha, Trisha Mojumdar khoroksa class 10 ni rwng swrwngnai belaino meritorious student hwnwi bo sinimung manjak. Patimungni bisingtwi sai mankha, baksa school ni teachers rok Trisha Mojumdar no belai rwng swrwngmungo kaham tei excellent marks manano twiwi chajakya hwnwi. Thangnai salsa swkang borokni school o kaisa class test naharjakmani. A class test o Trisha 14 marks ni bisingo 13 marks score khlaikha biology subject test o. Phiyaba Trisha ni marks 14 ni bisingo full marks mana tongmani, haiphano bini teacher Bina Das Pathari bono kolom juda bai test swiyo hwnwi 1 mark cut khlai rwkha. Koktwmani bisingtwi teibo sawi mankha, Trisha bini teacher ni thani correction ni bagwi thangphuru bini teacher Bina Das Pathari bono student ni bwskango cheating khlaio hwnwi tei dal bidal kok sitra sawi bono joto students ni bwskango lachimung rwmani koktwma. Aboni bagwi paithago Trisha Mojumdar lachijagwi nogo thangwi sak sakno bithi chawi thwinani chaitokha. Aboni yagulo nokni bororok sai manwi Trisha ni buma bupha song dakti dakti khlaiwi Borpathari Primary Health Center o twlang thangkha. Phiyaba bini sori belai hamyani bagwi bono Santrabazar District Hospital o refer khlai rohorjakha. Phiyaba salsani treatment ni yagulo Trisha Mojumdar no haino hai Rajakhor Agulini GB sakhamnogo refer khlai rohorjakmani. Paithago kok tisalo Agartala GB sakhamnogo saknai rwjagwi tongmani jorao thwikha sikli. Patimungno kitingwi nukhungni borokni bisingo nukjakha khakhamung. Paithago patimung rwgwi rwng phwrwngnai chukni phaising kasajak dal bidal swngmung. তো এদিন আমি গেছি। হ্যাঁ। আমিও যাই স্কুলে। হ্যাঁ। যাই গিয়ে এদিনকে আমি গেছি, যাইয়ে মাত্র আমি অন্য ঝামেলা আছি, খরচ দিয়ে আমি চলে গেছি। এরপরে না বলে তারা কিতা হইছে, প্রশ্ন লইয়ারে লিখছে দেখছে, আগে প্রশ্ন জমা দিছে, এরপরে প্রশ্ন দিবে আই করছে, আর এই মাইয়াটা বলে নিয়ারে প্রশ্নটা নিয়ে নিচে দিই, এটা দিলেন দেখছি। কোন স্কুলে পড়ে? ইয়ানে সোনাপুর। সোনাপুর স্কুলে। নাম কি তা মেয়েটার? মেয়েটার নাম কি? ছাত্রী? নাম ইয়ান তো আমি ভুলে গেছি কি। তৃষা মজুমদার। তৃষা, হ্যাঁ, তৃষা মজুমদার। তৃষা মজুমদার। বাবার নাম কি? বাবার নাম, আমরা তো এনে ফান্তু ফান্তু বলেই ডাকি। আচ্ছা, কি করে তাইনে? কৃষিকাজ করে। মেয়েটা কি মেধাবী ছাত্রী ছিল? পড়ালেখা খুব ভালো ছিল? পড়ালেখা খুব ভালো আছে। পড়ালেখা ভালো? পাস হইতো পত্রিকা। হ্যাঁ, কি করছিল সে? কাগজে প্রশ্ন ও, পরীক্ষার লিখছে যে, প্রশ্ন, হ্যাঁ। পরীক্ষার কাগজটা জমা দিছে তো। জমা দেওয়ার পরে, এরপরে 2 দিন পরে, এরপরে যাই প্রশ্ন দিয়ে একটি মাস্টাররা বাইর করছে, গেছে। মাইয়া এন্তুন কাগজটা নিয়ে আরে নিচে দিব দিলে আমি লিখছি। মানে এটা ম্যাডামের অভিযোগ? ম্যাডামে কইছে এই কথা? হ্যাঁ। ম্যাডাম কে আছিল? ম্যাডাম বিনা পাটারি। বিনা পাটারি। এখানে একই এলাকা বাড়ি? একই এলাকা। এইদিকে ঢুকতে প্রথম। বুঝি, বুঝি। আপনি কি হন এখানে? পাড়া প্রতিবেশী নাকি? প্রতিবেশী। এখন তারা বাড়িতে কেউ নাই? কেউ নাই। মেয়েটা কি মারা গেছে? মেয়েটা মারা গেছে। Bureau Report, Chini Khorang.